Y, U, Y. Oy. Y. Wala. Y! Y! Ay, di, Y. Y, walang Y. Ate, umay ko. Y. Y. P! Payo! Payo! Kala nyo ah. L, la. Lapis. Lo. L, la. A. Ay, di na pwede paulit. Alak to guys, lampag na alak. Umbrella. Alak. Ay, siya yan. Alak. A. Bawal na ba ulit yung nabigay ha? AirPods! Ay! Binuksan na. M! Mataw. Ay, mataw! Hawak na yung mataw. Kala nyo ha? Wali. Alex. Nakaisasawa lang. Kahit ano na. Jenny. Ikaw na ang di mo pindot. Uy. Di mo pindot. W. Water na ito. Water. Oh, water. Talino ko dun ha. Hoy, ako naman yan. B! Banana. Ba. B! Bowl. B! Bowl. B! Daming B! Daming B! Yeah, daming B. Nakikita ko na nga kung pwede lang ako. Bangko. A na naman. A. A. Ah. Aparador. Pakita mo, aparador. A. Oh, sige, pwede na yan. Pindot. P. Bawal ang payong. P. Bayo. Ay, puki. Ay, Punch. papel. Ay, sponge yan. Papel. Oh, akin na yan. J. J. Bawal ang J. J. Jug. J yan. Ay, kala ko J. J. Ah, J pala. J. Wait lang, pinakita ko nandito eh. Guantes. Wala na yung gamot. Guantes. Oo, guantes yung Ay, wala na. Yan. Pindot. Wala. Hindi, wala. J. J. Ito ka. Joey! Ay, nakita! Nauna ako! Joey! Kala mo ah. T! T. Ay! Nasa harap ko meron. Sa harap ko meron. T-shirt. Ay. Z. Zipper. O, asan? Zipper. Hello, zipper. Gibo. Oh, zipper. Oh, kala mo dyan. Zipper. Ay, sorry. Bahaw, yung bahaw. Di ko ikaw, pindot. Wala na, di na tayo makain. D. Di? Damit. Damit. Less na to for 50 pesos. Pindot, sino pipindot? T. T! Kapay. Ta. Tao? Tamo. Wala, oh. 20 pesos ako. Tamo.